Parsiajaran Sekolah Sabat tu nama godang Triwula 2 2010 sia. Nani suraton ni si Claudio dohot si Pamela Consuegra. Ima nomor judul Ari-ari Parumah Tanggaon. Saha mahita sadarion di parsiajaran napasiahon. Ima di hari Rebo 20 sia Mei 2010 sia. Na jinahahon ni Padita Amron Situmorang. Horas dihita saluhutna Parsiajar Sekolah Sabata Rebo 20 sia Mei 2010 sia Hamaguan di Haluaon. Hola Tuhanido na uboto na 3 juta manang na 3 miliat halak na mangulu di bagasan hacanduon. Saha tu sadarion aka nama loi dang boy dope manipulon aha bosirnai. Nangpe di piga-piga persoalan nasida boy marnida di uto-uto ta on hapeahan ni hagiot nang sihol ni rohatai. Sayangna mengalului inganan ni hacanduoni da ulaon nasarupa. Alai ikut do ulaon na paluahon hita sian hacanduoni. Tung ulaon na maoldo molodung hacanduon. Dada holan tu na candui alai tu sudi halak do. Ruas ni rumah tangga, aka natoras, aka oroan, aka danak. Sudedo gabe susah molo sada sian ruas ni rumah tangga nai, adong di gonggoman ni sada huaso di dia nasidai, dang boy malua sian ha adongon ni gonggoman nai. Aka ubat-ubat na terlarang na manigai. Tuak nangpe, tuak napang, manang alkohol, tibaho, parjujion, aka gobar na marsai mara. Sahatu si panganon. Tung ahape nama bayan jolmai gabi hacanduon tu salhuton. Naro sian hasomalan dohot parange na sai totop manggunahon manang manala gunahon pamakyon nai dui. Dang tarbain hamu so siani nang pe dibotoho molo mangulaon harugian do diho. Makalason haluamu memilih sipilitonomi gabe hatuban maho tu aha na dicandomi. Ujungna gabe mago mahaluaon memilitmi ala marsigatu ko tusi maho. Adong do di si Petrus hatorangan nasi kop hobar tu hacanduonon dohot pakkorhonon na. Di baga-bagaon nasida do haluaon, atik pe hatoban ni hamaguani nasida, ay iya ina patuduk halak hatoban ni do ibana. 2 Petrus 2 ayat 10 sia. Aka ahado na manogio jolmai asa gabi hasanduan. Lukas 10 ayat 10, Rom 6 ayat 10, Jakobus sada ayat 10, Rodi ayat 15, sada Yohanes 2 ayat 10. Dosa dohot na hasaduan dang satorus na dihadongon na sarupai. Boy doho mangulau dosa na sumanogian tu hasaduan. Nang pe boy i muwa gabe mabayan hasaduan. Tung masai dengan mai nian. Marhite-hite huason itu hani laho pasohon dosai. Adorang so gabe hasaduan. Jala totu sahali sada dalan asa boy ruar sian dosa dohot hasanduani ima marhite-hite na olo majakon rohanai baru. Alai akan na ginonggoman ni Kristus Yesus diparsilakod do daging na rap dohot akka hisap-hisap dohot sakap-sakap. Galati 5 ayat 24. Si Paulus pe dipatorang do tu halak Rom, dia do lapatan ni mate tu parnilaan ni dosai. Ima bosirni hasaduoni asa mangolu hita lahu tu Kristus. Rom 6 ayat 8 rodi ayat 10. Jala manabahon alai sulukuma hamu ma Tuhan Yesus Kristus. Jala unang masarion hamu daging muna laho manungguli hisap-hisap na. Rom 10 ayat 14. Isi masian hita naso atus dope di hadirot tak taringot tu paraloan dopak hasaduoni. Di ngoluta sendiri nang pe di parngoluan ni halak na asing. Jala sahat tu ruas ni rumah tangga ta.
Songo dia mah ho mangurupi akka halak asa dungo jal atus dinasida i hasa dua ni indada sada panin dangion nagagal hobar tu partodion. Nang pinasida halak Kristen molo sai totop dope maka perluon pangurupion sian akka naong mar pengalaman taringot tusi. Songonima parsiajaran sekolah sabata sadarion Horas.